Burak Bey benim Kayseri'den gelen hastam. Kendisi doktor. Doktorlar da hastalanıyor bu arada. Hemen kendisine soralım. Horlama proteziyle hayatında neler değişti? Öncesinde ne gibi sıkıntılar vardı? Ben bir doktor arkadaşımın tavsiyesi üzerine geldim. Bu protezden önce çok ciddi horlama, gündüz gece sürekli nefes darlığıyla nefesimi hissederek uyanma, nefessiz kalarak uyanma şikayetim oldu. Tavsiye üzerine geldim. Protezi kullandığımız sabahında daha gece 12'de yatıp sabah 7'ye kadar gayet rahat bir uyku geldim. Ne gündüz uykum geldi. Uzun yol araba kullanamayacak kadar kendimi uykulu hissediyordum, yorgun hissediyordum. Sabah 10.30-11'e kadar uyusam da bir fayda olmuyordu. Şimdi erkenden kalkıp gayet güzel bir şekilde uykumu almış bir şekilde uyanıp faydasını gördüm. Herkese de, bütün arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.